Ak, ibar amat lah aku, Ak. Nah, boleh, boleh. Pilih buah apo? Apel, Ak. Apel, eh. Oke, kita mulai. A, P, E, L. Nah, pilih nomor berapo? Nomor 6. Nomor 6, boleh. Kito lihat dulu apo dio tulisannyo. Crushmu bakal lewat dan senyumin kamu. Malu aku, Pek. Zaki kak balik, Pek, Zaki ya. Alah, emang nemen budak itu tiap hari lewat sini. Kau ni ngapo cak sirik nian? Kalau ramalan aku bener, ya akui bae lah. Iyo, kalau aku budak kecik percayo baru. Sudah, sini nah kau, ku ramal. Payu sini. Tapi aku yang ngerainyo. Jangan pakai tangan kau, eh. Sudah, laju lah. Meh, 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 meh. Aku nak milih durian. D U R I A N. Nomor 7. Ketimpo kasur. Nah, kau hati-hati, Goron. Timpo kasur. Dari mano logikanyo tibo-tibo aku timpo kasur? Kocak. No, nyabut pulo kasur aku. Balik nyemur.